Oh, alé-alé. Ragu-ragu karena sing mani ijin bin Calonarangé. Maan acara 14, 15 batal. Mangkin nak suasana kadi puniki, ledangan semeton sareng sami sampunang diunggah dumun ring media sosial, pang onyo aman. Tumbén Calonarang seminim-minim pang nyidang jam 12 bepragat. Jenengé panak asané. Kondén ten I Wayan pang makecrét deh. Tapi suksma rahajeng Galungan lan Kuningan semeton titiang sareng sami sané wénten ring Batuan, dumadak dumadik rahayu rahajeng sareng sami. Tumbén Galungan céléngé merdéka. Galungan céléngé merdéka nampah sing nyidang. Jani céléngé nolih jelemané, yén pidan iraga ngorok céléng, jani iraga gorokin céléngé. Paruan tabélé mal nitu, meli bé tak iket maan kilo tengah. Tektek di talenan sut bin tenga. Di prupak bin seprapat, di gigi seletan bin tenga. Ané gelekang tut gén. Tapi Galungan niki hébat, hébatné kéngkén, pokoknya berubah. Berubah mangkin Galungané. Penampahan maju. Nak nampah hari Selasa, mangkin hari Minggu nampah. Hari Minggu céléngé libur. Mamenjor di penampahané mangkin hari Sabtu mamenjor. Hari Sabtu maan cuti. Makelo-makelo bisa Galungan maju niku. Mun takonin, "Adi mana?" Mungkin ada masalah. Nyén sebenarnya pedih orang itu. Mungkin ada masalah jak motor orang. Itu bukan panjang ini. Kepala suku itu. Itu ciri-cirinya tidak panak jangan percis begitu. Betara masolah nengik nengeng gitu. Manusia gitu, nengke, ada apa gitu. Ciri-ciri jani sinaman takut lén jak raga pidan, yén iraga pidan pah. Mara tolih kén pisagané kéné. Gua langsung muncul. Jani mau kita panak jani uling tahun lalu gua pelajaran tatap muka. Mangkin mara abulan tatap muka, panak jani 1,5 tahun tatap muka, asal urin ngajak, deneng macam tatap muka. Wih, bangsat bangke panak. Aku urin dia gua anggut-anggut kan, ngerti, Ci? Makanya zaman jani nak kéweh, ngenyetang guminé kéweh. Uyak ujan banjir milah. Wih, dija-dija banjir mangkin, makanya kéweh, wah, oh, ini banjir, itu banjir, ini ada belabar, itu ada belabar. Nah, mayadnya jani di Bali, gua berubah. Yén pidan mayadnya ngalih pang ujan, jani mayadnya mulah ujan. Itu bedanya. Yén pidan kenapa nak mayadnya ngalih ujan, satmaka ciri gumi makmur. Suka luih. Luih kinaraning luh, luh kinaraning yéh. Asal bodalan ini pasti misi krémpésan ujan, satmaka simbol luh. Luh artiné ujan itu. Maka nak luh niku mayéh ngal. Iya. Artin yéh ini keluh, mangkala yén bon nak luh celek énggal mayéh. Serius niki nak luh itu artiné yéh. Mangkala iraga di Bali niki napi artin yéh ini keluh artiné. Nyén orang mayéh nak luh. Nak yéh to, mangkala luh di tukadé ketemu ngajak luh di pasihé, luh ketemu luh dadi luh-luhan, makelo-makelo dadi loloan. Pertemuan antara air sungai dengan air laut disebut loloan, artinya luh-luhan. Maka ditu lu né masuk. Ini Bali ini. Maka konsep iraga di Bali adalah konsep kerti kerta. Nangun sat kerti ini kéngkén uling di pasih maka ada segara kerti, uling di pasih yéh menék, maka di Bali ada konsep nyegara gunung. Uling di pasih yéh menék baru. Menék yéh di pasih dadi gulem ke gunung lain. Ke di gunung bluk-bluk dadi ujang. Giri Kertih, kampung ajak danuné dadi Danu Kertih. Jagané jak alasé dadi Wana Kertih. Oh, aba ke mercapada ke carik-cariké dadi Sui Kertih, maka iraga nyungsung Pura Ulun Sui. Ada di daerah Kauh, di tengah disebut dengan Mas Cedi, daerah Kangin disebut dengan Pusara Agung, Pasar Agung. Yéh né. Mara aba ke guminé jatmané ngalih yéh, makala raga nak idupé ngalih yéh sebenarnya. Apa krana kéto? I mémé ngajak i bapa, bapa akasa kelawan ibu pertiwi ané ngatepang napi? Yéh. Makala ada ujan, i mémé ngajak i bapa magaé ujan rakatang, ujan, ujan, ujan. Yéh maksudnya. Oh yéh, oh yéh, oh yéh. Oh yéh. Yéh, nah yéh alih gitu. Makala ini pertemuan akasa kelawan pertiwi, akala ada sarwa tumbuh, ada entik-entikan, asal pemayadnya harus maan kredesan yéh, harus. Harus maan yéh nika. Simbol pengelukatan makmur tentrem bumi jani tukang terang. Nyaman jani itu. Ngerang angon roko tu. Suhu tiang itu. Bahasa surat Betarané gulem go out. Jumah jani ada kéto kéné-kéné. Sak kén punggung ngempet, kalau kéné-kéné sangat krebek. Nak ngalih yéh, makala iraga ketemu ngajak nyama, yéh, Wayan. Tuni ma. Oh, yéh, malu. Mabakti, nunas tirta, yéh lakar. Oh, ngaé sumur, nyongcong sumur, yén sing pesu yéh, sing madan sumur, bang-bang. Oh, nah aluh-aluh yéh, magaé masa kéto yén sing pesu yéh, kanti mayéh, song jita, sing pragat gaéné. Nah, aluh-aluhan idup di Bali, makala jani lan iraga teka, yén bani iraga teka ngamong agama Bali, pang seken iraga nawang ketatuaning Bali, napi malih iraga idup di zaman mangkin, jangan sampai tergerus teknologi, tetapi kita melupakan sejarah dan warisan leluhur. Nah. Awinan wénten nak tua, nak tua takénin da buku takonina, yén buku takonin nak lén nulis. Élingang nika. Tidak salah kita belajar dengan buku, tetapi lebih baik kita belajar dengan penglingsir, karena konsep agama Hindu di Bali napi satu disebut dengan nami, ané dua disebut dengan wedi. Apa ané tami lan lanturang pang wedi, pang rahayu jagaté pamekas riki ring wewidangan Batuan gumanti sida ajeg lan lestari. Tuh, ya. Nah, nak jujur niki, yang asal pun niki nak ngepah Calonarang niki pertama nih. Bani Calonarang. Tongos lén bo batal, busan bo masuk acara semengan, sore batal. Mejauman nganten acarane, cepat bantal, cepat batal. Mengan nelpon, "Pak, sengap niki?" "Nggih." "Lah kontong Mas nggih?" "Nggih." "Ji kuda mangkin, Pak?" "Ji moning." "Sing ada harga Covid?" gitu, Bang. "Oh, wénten perkina Covid nyah kagek." "Oh, lho payu niki, mana tiang rapat dumun." "Nggih, nggih." Lingkerin, lingkerin, Pak, lebes spidol men kerene kalau lingkerin. Ada sing bin 2 jam, "Pak, ampura batal." Ujang, dia itu mau melingker. Lewangin. Kenyamané tompel nak kéweh ngajak motor. Cara bang papat, nenem lu bilang. "Nggih, Pak, nambah." "Pak, nggih, nggih, nambah. Minum." Pang agak pisan basang. Nggih. Keponakan.